Populasaun aldeia Lesupu, suku Purugua, postu administrativu Cailaco, munisípiu Bobonaro, triste no ho matan-been, tanba udan ne'ebé akontese iha sábadu kalan no to'o domingu lorokraik iha semana ne'e, rezulta natar hektare 100 resin hetan estragus totál. Na'in ba natar hirak ne'e husu ba governu atu tau matan ba sira, tanba haree ne'ebé mota estraga atu kolleita ona, maibé ikus mai la iha rezultadu pozitivu, no lori sofrimentu boot ba sira. Lakon de'it, lakon de'it, halo depois ke kali de'it. Kolleita ba mós de'it, ama hanesan ne'e. Haree ba. Be mota mak sa'e, be ami hakarak de'it. Ne'e ami lakon, depois ami mós susar ba ai-han ona. Sin, sin. Tinan ne'e ami susar boot ba ai-han. Rasik. Mas ami ai-han be atu kolleita dadauk ne'e mós lakon hotu tiha ona. Sin, sin. Ami ko'alia ne'e de'it ba maluk ruma bele, hanesan governu ka, sin, estadu ruma. Sin, sin. Bele ajuda ami, tau matan netik ba ami. Haree sira-ne'e ami, oras ne'e lori hotu. Sin, sin. Ida-ne'e la'ós be ami atu obriga hanesan. Ne'e ami husu ami-nia be kontribuisaun husi maluk ne'ebé maka dala ruma iha tempu be ajuda ami. Ne'e ami sukat hela ba ami lakon boot. Autoridade lokál suku Purugua, Cornélio António, husu governu, liuliu ministériu kompetente, atu tau atensaun ba situasaun ne'ebé komunidade hasoru iha terrenu, relasiona ho udan no anin boot ne'ebé akontese iha sábadu kalan to'o domingu lorokraik. Haree balu poat, tidin hela mós bee lori hotu. Nu'udar autoridade ami sente triste tanba akontese dezastre ne'e, bee lori hotu komunidade nia ai-han. Sin, sin. No sira mós lakon. Lakon. Sira-nia ai-han, sira-nia ne'ebé. Sujere ba, sin, sin, autoridade kompetente atu nune'e bele tau matan ba ita-nia komunidade sira iha suku Purugua ida-ne'e. Inundasaun ne'ebé akontese la'ós de'it lori sofrimentu ba populasaun iha Bobonaro, maibé akontese mós iha kapitál Dili no mós munisípiu seluk. Ho inundasaun refere iha kapitál Dili, maioria komunidade sai vítima, no ema balun tenke lakon sira-nia vida tanba rai monu taka sira-nia uma, no mós balun tanba mota mak lori. Gasparina de Souza, GMN.